lo reprenda. Entonces la vamos a leer en nombre de ¿quién? Del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Dice así, esta, pueden leer juntos, es la historia de la familia de Jacob. José tenía 17 años y apacentaba las ovejas con sus hermanos. Jacob estaba con los hijos de Bilha y con los hijos de Silpa, mujeres de su padre, y informaba a José a su padre de la mala fama de ellos. Híjole, Israel amaba a José más que a todos sus hijos, porque lo había tenido en su vejez, y le hizo una túnica de diversos colores. Al ver sus hermanos que su padre lo amaba más que a todos ellos, lo aborrecían y no podían hablarle pacíficamente. Tuvo José un sueño y lo contó a sus hermanos, y ellos llegaron a aborrecerlo más todavía. Él les dijo, oí ahora este sueño que he tenido. Estábamos atando manojos en medio del campo, y mi manojo se levantaba y se quedaba derecho, y vuestros manojos estaban alrededor y se inclinaban ante el mío. Entonces le respondieron sus hermanos, ¿reinarás tú sobre nosotros o dominarás sobre nosotros? Y lo aborrecieron aún más a causa de sus sueños y sus palabras. Después tuvo otro sueño y lo contó a sus hermanos. Les dijo, he tenido otro sueño. Soñé que en el sol, la luna y 11 estrellas se inclinaban hacia mí. Y lo contó a su padre y a sus hermanos. Y su padre reprendió y le dijo, es demasiado ya, mi hijo. ¿Qué sueño es este que tuviste? ¿Acaso vendremos yo, tu madre, tus hermanos, a postrarnos en tierra ante ti? Amén. Bendito sea la palabra de Dios. Esos sueños se cumplieron, ¿sí o no? Sí, muchos años después, pero se cumple. No importa el tiempo, se cumple. Se cumple. Padre, gracias por tu palabra que nos da, que nos regala esa bendita revelación, inspiración. Que cada una persona que se ha alcanzado ahora aquí y también remotamente, online, sea bendecida, sanada, liberada, edificada, transformada, santificada, preparada, inspirada por el poder de tu palabra. En el nombre de Jesús decimos amén. Amén. Gracias. Tome asiento. ¿Cuántos aquí hemos venido de familias 100% funcionales? Levante la mano si nunca hubo ningún problema, ni divorcio, ni adulterio, ni alcoholismo, ni drogas, ni peleas, ni violencia, nada. Familia ejemplar. Levante la mano. ¿No se animan? Pues, gracias a Dios que nadie, porque si no tendríamos que reprender ese espíritu de mentira. La verdad que yo estoy en esa barca también. Y todavía no está todo bien en la historia de mi familia, pero va a estar. Va a estar. Entonces usted tiene un ejemplo de un joven, José, que quizás usted va a decir ahora, ese tenía más problemas que yo. Porque José es de una familia conflictiva, una familia polígama. Su papá se casó 4 veces, 4 mujeres, y tuvo hijos, con todas ellas. Por eso son 12 hijos. Y José
no tenía, tenía papá, tenía el reproche, el desprecio y el odio de sus hermanos, pero él tenía la mamá, y la mamá lo cuidaba, lo protegía. Pero a los 6 años, cuando José tenía 6 añitos de edad, ¿qué pasó? Cuando él tenía 5 años pasó algo, su mamá salió embarazada. Entonces él dijo, qué bueno, tengo mamá y ahora voy a tener un hermanito o una hermanita. Y cuando nació el bebé, en ese entonces no había ultrasonido, se descubrió que era un hermanito. Y le pusieron, ¿qué nombre? Benjamín. Pero en ese parto murió su mamá. José empezó a vivir, según la psicología, uno de los mayores traumas que uno puede experimentar, que es estar huérfano de madre a los 6 años. ¿Cuántos aquí sentimos eso de estar huérfano en nuestra niñez o en nuestra adolescencia? Levante la mano así, me gustaría saber. Mire, hay varios, hay un número considerable. ¿Y cuántos que no estuvieron huérfanos de muerte del papá o de la mamá, pero sí pueden decir que fueron o son huérfanos de padres vivos porque no lo tuvieron, porque el papá o la mamá abandonó la familia? ¿Hay alguien aquí? Yo sé que hay unos que no levantan la mano, ¿verdad? Qué raro, pero sí hay más. Hay más. Después le voy a preguntar por qué no levantó la mano. No, no es cierto, no voy a hacer eso, pero sí es cierto. También voy a pedir, hermano Eresoto, si se puede arreglarles, o hermano Alex, el aire allá, porque a veces no está prendido, pero ahora está demasiado frío. Siento que estoy en una refri. Y soy pentecostal, no puedo predicar con frío. Póngalo ahí a 70, si acaso. Muy bien, gracias. Imagina un pentecostés ahí congelado. No, imagínese. Entonces, además de eso, entonces él está conviviendo en una familia con 4 mujeres en la casa. Se pelean las mujeres, se pelea con los hijos, se pelea una con el hijo de la otra. No te metas con mis hijos. Se pelean los hijos. Y esos hijos todos mala onda, menos José. 11 hermanos de 4 distintas madres, odiado por sus hermanos y perjudicado por su padre, porque su padre tanto le amaba a José que lo tenía como su favoritismo. ¿Y cuántos saben que el favoritismo en un hogar es un problema? Sí, ahora es más amén, ahora sí, ahora estamos todos en esa barca. Yo tuve grandes crisis de enojo, de ira en contra de mi mamá por su favoritismo con mi hermano menor. Y pues, ¿quién no, verdad? Mi esposa quedó varios años sin hablar con su hermano, y su hermano tampoco, varios años sin visitar a papá, a la mamá. Y el papá casi muere y él no va a visitarlo. ¿Por qué? Enojado porque hay favoritismo en la familia y yo soy el menospreciado. Pero ya regresó, gracias a Dios. Oración y consejería. Oración, consejería y perseverancia. Amén. Entonces, es algo, ¿por qué estoy mencionando eso? Porque hasta en las mejores familias. Esta es la historia de José. Es lo que dice la Biblia. Esta es la historia de la familia de Jacob. ¿Qué quiero decir con eso? ¿Por qué Dios elige a esa familia para de ahí
sacar las 12 tribus de Israel? ¿Por qué Dios elige a esta familia? Primero, para que la gloria no sea del hombre, sino que la gloria sea de Dios. Pero Dios, cuando hace algo, Él piensa en el futuro, Él piensa en las demás personas que Él va a llamar. Entonces esa historia, ese ejemplo de cómo Dios levanta y usa esa familia, es para animarme a mí y a usted de que hay solución, hay esperanza para nuestra familia, para nuestra historia, que Dios puede hacer de algo desgraciado, de algo que nos sirve, una obra de arte. Bendito sea el nombre del Señor. Y es lo que Él va a hacer conmigo y va a hacer con usted en el nombre de Jesús. No podemos dejar de soñar. Ese muchacho José, a pesar de su corta edad, solo 17 años, él no estaba obligado a salir al campo para trabajar, pero dice el texto que él quería ir, él iba a acompañar a sus hermanos para pastorear los rebaños de su padre allá en Canaán, y él seguía a los hijos de las mujeres de su padre. Y el verbo acompañar en hebreo significa vigilar, hacerse cargo. Es decir, José, siendo aún joven, ya ejercía liderazgo y supervisión. Su papá no confiaba en ninguno de los 11, solo confiaba en él. Por eso su papá les dice: usted es mi espía, mi supervisor, y quiero que me cuente todo lo malo que hagan sus hermanos. Pregunto, ¿era José un joven irreprensible viviendo en medio de jóvenes reprensibles? Pregunto, ¿era José un chismoso? ¿Sí? No sean tan malos con José. Él era informante. Él era un informante, ¿verdad? No, sí, no. ¿Era chismoso o era informante? Él no era chismoso porque era el propio padre quien le pedía que trajera noticias de sus hermanos, y él, como un buen líder, las traía. El buen líder en esta iglesia lleva informaciones al pastor. Aquí ya dejo un mensaje subliminal. Subliminal, ¿verdad? Las noticias no eran buenas, pero él las llevaba. Y eso trajo problemas. Yo tengo aquí, rapidito, diferencia entre el chisme y la información ética. El chisme busca entretener a costa de los demás, mientras que la información ética se comparte para edificar y aportar valor. El chisme es muchas veces impreciso y distorsionado, pero la información ética se fundamenta en hechos verificados y se transmite con responsabilidad. El chisme genera división y desconfianza, mientras que la información ética fortalece la transparencia y las relaciones. El chisme responde al interés personal o al morbo. Es decir, que no todo morboso es chismoso, pero todo chismoso es morboso. Porque dice, el chisme responde al interés personal o al morbo, mientras que la información ética prioriza el bien común y el respeto. El chisme se centra en la curiosidad por la vida ajena sin necesidad de contexto, mientras que la información ética busca comprender y compartir solo lo necesario y adecuado. ¿Estamos bien hasta aquí? ¿Sigo o paro? El chisme tiende a expandirse sin criterio, pero la información ética se difunde de manera prudente y con un propósito claro. El chisme puede destruir la reputación de las personas, mientras que la información ética tiene el potencial de construir y fortalecer la confianza. Solo para que conste. Entonces, él tuvo un sueño y dijo: soñé que estaba matando gavillas en el campo. Mire que los hermanos estaban participando del sueño, pero aún así no se fijaron en eso. Y mi gavilla se levantó
y se mantuvo erguida, mientras que las gavillas de ustedes se inclinaban ante la mía. Y sus hermanos le dijeron: reinará sobre nosotros, dominará sobre nosotros. Y lo odiaron aún más por causa de sus sueños y sus palabras. Y quiso José, después que contó un sueño y los hermanos no le creyeron, ¿qué hizo? Soñó otro sueño. O sea, ya, y lo contó. Ya no tienes demasiados problemas, José. Pero ¿cuál es la moraleja de la lección? Porque ese mensaje trae lecciones para nuestras vidas. No permita que la incredulidad de alguien lo haga dejar de soñar. No permita que la incredulidad de alguien, el desprecio de alguien, las frases, argumentos negativos de alguien, lo haga dejar de soñar. Somos latinos y la mayoría inmigrantes. Y cada inmigrante por naturaleza es un soñador. Pastor, mis hermanos no creen mis sueños, entonces continúa soñando. Mis hermanos no les gusta cómo predico, continúe predicando. A alguien no le gusta mi voz, continúa cantando. A alguien no quiere mis proyectos, continúe proyectando. No permita que la incredulidad de alguien lo haga dejar de soñar. Porque yo soy uno también que he dejado de soñar por cosas que sufrí y cosas que escuché. Pero el Espíritu Santo, aleluya, es el que ha renovado mis sueños. De acuerdo a los críticos, primero, yo no sería pastor. No llegaría a Estados Unidos. Y no sería pastor aquí en Southgate. Todo eso fue profetizado de la carne. Pero el Espíritu Santo renueva y cumple los sueños, porque Dios se compromete con los sueños que Él aprueba. Hay dos tipos de sueños: el sueño que el Espíritu Santo pone en uno y los sueños de uno que el Espíritu Santo aprueba. Hay sueños que Dios no aprueba. Son sueños de fantasía, sueños egoístas, sueños de vanidad. ¿No es cierto? Solo para satisfacer mi egolatría. Ay, no. Olvídese de esos sueños ridículos. Entonces, quiero preguntar, ¿quién aquí va a continuar soñando? ¿Quién va a continuar soñando? Solo quien va a continuar soñando, diga amén. Ahí tuvo otro sueño y lo contó a su padre. He soñado que el sol, la luna y 11 estrellas se inclinaban ante mí. Y es interesante que en los sueños de José, él siempre estaba trabajando. ¿Se da cuenta? En los sueños él trabajaba. ¿Quién aquí es trabajador? Yo tengo malas noticias para el perezoso, ¿verdad? Quien no trabaja, quien no estudia, no puede soñar. El sueño de Dios no es para perezosos. El sueño de Dios no es para perezosas. El sueño de Dios no es para quien se despierta al mediodía preguntando: mamá, ¿dónde está mi teléfono? Mamá, ¿dónde están mis ropas lavadas? Mamá, ¿dónde está mi chocolate? Mamá, ¿dónde están mis huevos rancheros? El sueño de Dios es para quien ata gavillas. La segunda observación: el primer sueño de José, las gavillas en el campo eran cosas de abajo, ¿no? Gavillas. El segundo sueño de José fue con estrellas del cielo, cosas de
arriba. Lo que Dios está diciendo es: José, tú puedes empezar por abajo, pero vas a terminar por arriba. Tú puedes empezar por la cisterna donde sus hermanos le van a tirar, pero vas a terminar como gobernador de Egipto. Porque hay gente que quiere llegar allá arriba, pero no quiere empezar por abajo. Aquí no hay, ¿verdad? Hay gente que no quiere empezar por abajo, pero no quiere, no voy a someterme a eso. Además, ¿quién soy yo? La persona que soy, mi historia, mis estudios, come on. Pero hay gente aquí que hoy está abajo, pero mañana Dios la colocará arriba. Gloria a Dios. Y Dios le dice: José, te voy a poner como gobernador de Egipto, pero antes de gobernar Egipto, te voy a poner a gobernar una casa. Porque se tienen que empezar de abajo. ¿Y de quién era la casa? De Potifar. Ahora, otra lección que veo aquí. Ese mensaje se llama Lecciones de la vida de José para latinos. Porque mire, todo tiene que ver. Los hermanos de José estaban tan ocupados con la vida de José que se olvidaron de ellos mismos. Hay gente que está tan ocupada con la vida de los otros que se olvida de cuidar su propia vida. ¿Quién tiene sueños? ¿Quién tiene propósito? ¿Quién tiene metas? No tiene tiempo de estar cuidando de la vida de otros, de estar chismoneando, de estar metiéndose. No, Señor. Y ese negocio, hermana querida y hermano amado, ese negocio de estar yendo al Instagram, al Facebook, estar allá peleando, discutiendo, conversando, es cosa de quien no tiene sueño, de alguien que no tiene nada que hacer. El que tiene sueño está ocupado, está buscando sus propósitos. Aleluya. Y son esas personas que Dios bendice. Aleluya. Bendito sea su nombre. Y ellos estaban, sus hermanos de José, tan molestos con el éxito de José que se olvidaron de buscar su propio éxito. Sí, una vez me dijo un hermano aquí en la iglesia. Dice que vino un hermano, le puso así un listado de cosas que no estaba haciendo bien, de sus críticas. Y el hermano le dijo así: hermano, pero tu vida no está tan buena que se diga. También tiene varios problemas. ¿Por qué no te ocupas de tu vida que no está tan buena y deja que yo arregle la mía con la gracia de Dios? Y yo digo: ¿usted le dijo eso? Sí, le dije. Me gustó, pero no puedo apoyarte. ¿Por qué? Porque no hubiera sido humilde y decir: ok, gracias, hermanos. Y después en otra ocasión usted le sacaría lo de él también. Me gustó mucho, hermano, que otro día me dijo mis cosas y ya estoy trabajando en eso. Pero ahora quisiera decir que usted también necesita, hermano, mejorar un poquito más. Pero no hacía quemarropa. No se ponga a la defensiva. ¿Qué quise decir? El error de él no justifica lo suyo y el suyo no justifica el error de él, ¿no es cierto? Un error no justifica otro error, ¿no es cierto? Porque cuando nos peleamos las parejas y la familia, uno dice: tú estás mal, tú estás haciendo eso, y tú dices: tú también, ¿y qué? Tú también. Es que el error de uno no justifica el error del otro. Y estamos viviendo ese tiempo que muchas personas están preocupadas con la derrota del otro que con su propia victoria. ¿Cómo se llama eso? Que envidia. Hay sabiduría aquí, hay revelación aquí. Sí. José ayudaba en la realización de los sueños de otros, pero también soñaba sus propios sueños. José ayudó en la realización de los sueños de su padre.
José ayudó futuramente allá en Egipto a sus hermanos. José ayudó a Potifar en la realización de su plan, de su deseo de tener un buen administrador sobre sus bienes. José ayudó a 2 personas cuando estaba en la cárcel con sus sueños. José ayudó al faraón a realizar su sueño de gobierno, el emperador de Egipto, pero él ayudaba en la realización de los sueños de otros, pero él también tenía sus propios sueños. Y yo sé que usted está acostumbrado a lidiar con el sueño de otros, con la conquista de otros, con el matrimonio de otros, con el llamado de los otros, con la pensión de otros. Pero Dios me trajo aquí para decirle hoy, llegó su vez de soñar también. Llegó su vez de soñar. Usted puede soñar. Yo estoy predicando para gente aquí que está acostumbrada ya a lidiar con el sueño de los otros, a participar del servicio de acción de gracias por la victoria del otro, pero no por su propia victoria. Y viene a la iglesia de aventón en el carro de otros, a trabajar en la empresa de los otros. Y aún más si usted tiene una función de vital importancia en la compañía, usted está contribuyendo mucho para el éxito de los dueños. Y usted se queda ahí con las migajas. Y usted dice, yo trabajo duro y le ayudo con mi sabiduría que Dios me dio, los dones, a que se ponga más rico esos ricos. Y yo, pero no desista de soñar. Gente hay entre nosotros que está viviendo de alquiler en casa de los otros, pero no tiene su casa. Yo estoy predicando para gente que está acostumbrada a comer el pastel de la boda de los otros. Y ni sueña más en comer el pastel de su propia boda. Pero yo le voy a decir que es también su vez de soñar. Estoy predicando para usted que tiene que agarrar ride en carro de otros o solo autobuses y trenes. Prepárese para venir manejando su propio carro. Está acostumbrada a vivir en casa de otros, prepárese para vivir en su propia casa. Está acostumbrada a comer el pastel de la boda de otros, usted va a comer el pastel de su propia boda. Aleluya. Usted también puede soñar. Usted también va a conquistar. Usted también va a avanzar. Prepárese ya para marcar su propio servicio de acción de gracias. Sí, Señor. Y sí, señora, voy a pedir que diga a usted misma, diga, llegó mi vez de soñar. Yo también puedo soñar. Y hay alguien cerca de usted que no está muy convencido. Ayúdame, diga a ese hermano, esa hermana. Mira primero su cara, si está con una cara buena. Y dígale, llegó su vez de soñar, dígale. Llegó su vez de soñar, hermana. Llegó su vez de soñar. Dígale, usted también puede soñar. Gloria a Dios. Aleluya. La palabra de Dios dice que como consecuencia del derramamiento del Espíritu Santo en el día de Pentecostés, dice la Biblia, profecía, que con el derramamiento del Espíritu Santo nosotros tendríamos y tendremos visiones y sueños. Apláudele al Señor porque eso es obra del Espíritu Santo. Aleluya. Conclusión. ¿Sabe por qué José tuvo victoria? Porque él no permitió que el rencor lo dominara.
no permitió. José decidió no perpetuar el ciclo de heridas emocionales. Él tuvo razón para guardar rencor, llevar un resentimiento profundo por el trato injusto y las heridas emocionales. Sin embargo, él decidió romper el ciclo. Su corazón y su mente se enfocaron en dejar un legado de perdón y reconciliación. Un legado para sus hermanos, un legado para su papá y un legado para sus hijos. Aleluya. En el nombre de Jesús, diga conmigo, en el nombre de Jesús, voy a romper el ciclo de maldiciones y heridas en mi historia. Aleluya. Y Dios ya lo está haciendo. Él ya lo está haciendo. Aleluya. Sí, Señor. 3 lecciones. Mas Dios usa mi pasado, renueva mi presente, garantiza mi futuro. Él usa mi pasado. Otro día predicamos aquí que Dios recicla el dolor, la decisión de reciclaje. Dios usa esa experiencia, ese dolor, para que ayudemos a otros, para que sanemos a otros. Porque personas heridas hieren, personas maltratadas maltratan, pero personas sanadas sanan. Es obra del Espíritu Santo. Por eso abra su corazón completamente. Permita que Dios le sane. Permita, haga caso a los consejos de aquellos que hablan por parte de Dios y del Espíritu Santo. Humíllate delante del Señor. Deja que el Espíritu haga la obra. Él te va a sanar porque Él te quiere usar para sanar a otros. Ese dolor Dios lo permitió con un propósito. Aleluya. El dolor, el sufrimiento, la humillación, la crucifixión de Jesús era con un propósito. Y Él nos enseña y nosotros ahora nos toca a nosotros seguir su ejemplo. Liberar el perdón, liberar el perdón, liberar el perdón. Porque después de la cruz viene la resurrección y después de la resurrección viene el trono. Aleluya. Después de la lucha viene la victoria y después de la victoria viene la recompensa. Voy a pedir que se ponga de pie entonces, iglesia, hermanas, hermanos. Usted que vino por primera vez, todos de pie. Dios utiliza esta historia de José para enseñarnos que Él tiene el poder y propósito de coger su herencia, ese su pasado, y transformarla en una obra de arte. Diga conmigo, se lo cree, solo se lo cree, porque el que lo cree lo dice, el que lo dice lo recibe. Amén. Dios tiene el poder de transformar mi pasado en una obra de arte. Y yo termino con esta oración, pero antes quiero preguntar, ¿cómo está su pasado, hermano? ¿Cómo le va con su pasado, hermano? Como dice mi hermana Marta, hermanita linda, hermanito lindo. La hermana de hermano Gerardo dice, preciosa, precioso hermano, ¿cómo está su pasado? ¿Usted ha superado los momentos de tribulación, amargos, por el que ha pasado en esta vida? La muerte de un ser querido. Y lo digo con mucho temor y temblor y respeto por su dolor. ¿Usted ha superado una ruptura de una relación? ¿Usted ha superado problemas con los padres? ¿Cómo hemos reaccionado ante esos problemas? Le digo que nuestro pasado nunca es tan pesado como para anularnos o paralizarnos, porque Dios nos escoge y Dios nos usa
y nos bendice con el lote que tenemos. ¿Cómo está su presente? ¿Se siente equipado, lleno de paciencia, lleno de humildad, lleno de ánimo? Porque Dios está a permitir en su vida exámenes. Quizás un trauma familiar, quizás peleas con sus hermanos, quizás permita una tentación sexual difícil de resistir, quizás está sufriendo el examen de la ingratitud de otros, situaciones con los hijos. ¿Cómo está su presente? Problemas médicos, problemas legales, problemas con la justicia, incertidumbre. ¿Cómo está su presente? ¿Cómo está su futuro? ¿Cómo está su futuro? ¿Está lleno de esperanza? ¿O está paralizado por el miedo? Diga no, no, no. Y si es sí, diga que sí. Pero después de la oración va a tener que decir que no está paralizado por el miedo. ¿Está paralizado por la desesperación? No. No tenemos de vivir como que arrastrándonos, jalando por la vida, porque el Dios de José es nuestro Dios. Por eso termino con este versículo, con esta profecía bíblica del profeta Isaías. Esa profecía era para inmigrantes más que todo. No más lamentos para el que se lamenta, ni más luto para los hijos de bendición. No más cadenas, ni temores infundados, reales o imaginarios. No más agonía, no más soledad, hermano. No más soledad, hermano. No más amargura ni culpa, porque eres libre. Y mi Dios me dice: eres libre, canta para mí, alábame, sírveme con la libertad que te he regalado en Cristo Jesús. Y Él te dice a ti: canta para mí, alábame, alza tu voz y levanta tus manos, porque ninguno de los sueños caerá por tierra. Los sueños que yo tengo y los sueños aprobados que tienes, esos sueños se van a cumplir. No baje las manos, no baje la cabeza, no se entregue, no bajamos la guardia, desistir jamás, nunca, porque somos libres y cantaremos a nuestro Dios. Dios no rechaza la oración, oración es alimento. Nunca había un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. Basta solamente esperar lo que Dios sabe hacer. Cuando Él levanta sus manos, es hora de vencer. Y alaba, oh alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza Él escuchará. Dios va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas,
manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 La gente necesita entender lo que Dios está hablando. Cuando Él queda en silencio es porque está trabajando. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza Él escuchará. Dios va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba. ¿Cuántos alaban? Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Dilo. Vamos a decirlo juntos.